Kua whakawhiwhia tētahi uri o Taranaki Maunga ki te tūranga teitei o te Tari Tiaki i ngā Whenua Māori. Arā, ko Jamie Tuuta tērā, te kaitiaki Māori hou. He tohu ki te rongomau o te tangata. Oh, te wairua pai tēnā, tēnā tamaiti. Jamie is so passionate about Māori people. Tangata tōtika te, te tangata Jamie nei mō Taranaki whānui. E noho mokemoke ana te maunga o Taranaki i te rā nei, inā te nui o āna uri i tae mai ki te whakatau i tētahi o āna mokopuna. 34 tōna pakeke, he rōia, toihau mō ngā tini rōpū a tōna iwi, mema o Te Ohu Kaimoana, kaiwhakaniko i te kupu a Taranaki. Koira te mahi nui, ko te whakarite i tētahi huarahi e tika ana mā te kaitiaki Māori i roto i tēnei ao uriuri, te ao e noho nei tātou te Māori. Ko Jamie Tuuta te tangata rangatahi rawa atu ki te uru ki tēnei tūranga hei kaitiaki. Kia mārama ki ngā rautaki, rautaki e puta ai te kaitiaki Māori me āna mahi ki te taumata e tika ana, ei āpai ake, ei tautoko i ngā iaia me ngā tūmanako o te hunga nō rātou ēnei whenua e pupurutia ana e te kaitiaki Māori. Me te mihi a tōna whānau. So very proud of him, you know, and I know my dad's here and my mum and's thinking, yeah, this is him, this is the boy. Te tama a Taranaki maunga, me ngā maunga nui kei mua i tōna aroaro. Ēngari ko te kake i aua maunga, ehara i te mea uaua māna. Ngāhuia Wade, Te Karere.